Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Meski tinambara governo esforço ho di fornese be moche ba comunidade e a capital Dili, mai be, to agora maioria comunidade se continua so sabe ho di usa ba necessidade lor-lorong. Celestina da Silva Madeira tinang hitunulu racing ida nudar komunidade ida husi komunidade Barak Seluk nebe to ohen lorong tingki aguenta Moris ho hili lata batetu ho di sustenta Moris inclui mos so sabe ba konsumu lor-lorong. Atu hatene konaba problema be mos, tuir mai ita kompanya reportazen nebe ekipa GMN preparona. Sita kar kalista problema botliu sa idadit mag Timor Leste o in lorong Hasoro, bemos ten kitama ihalista ni. Ia tempo na saun ni tama ia periodo ne be desenvolvimento lolos avançado liona, area barak liliu Dili, senafatin bobaran hela iha problema infraestrutura basiku idani. Cidade capital nesse sofre na fatem problema nebelaos de causa russi montante B nebe menos, mai bemos aumento drástico número população no gestão sistema distribuição B nebela adequado. Ho condição clima nebela favorável hane santinang ne, prepara amba atu hasoro problema B menos. Dader tuku sanulu iha tasitolu. Populasaun balung husi aldeia 12 Outubro, suku Komoro haleu hela tangki be publiku ho dikuru be. Kareta tangki husi programa desenvolvimento Nações Unidas ka UNDP nebe baibain halo servisu fornecimento be enseona tangki ne ho be litru rihun lima. Tangki ni UNDP monta nudar medidas emergensia ho di responde ba necessidade B populasaun nian hafoin krizi bot inundasaun lorong hat fulan Abril liuba nebe husik hela area ni na lihung iha belaran durante fulan balung. Ida husi populasaun sira nebe hela iha area ni mak avo Celestina da Silva Madeira. Feri ko idadi tinang hitunulu resing ida ne hela mesak iha baraka kik ida iha foholeteng no tengki kuru be husi tangki ne no lalim baninia uma. Baibain kuandu be iha tangki iha ona nia bakuru ho di jarigeng sanulu atu bele uza batein no hemu baloron tolu. Iha tempu sirane be publiku ne la disponivel bania katar di bakuru be kala hetam be tamba ema hadau kuru hotona, avo Celestina tenki sosa be husi kompanyia sira nebe fam be iha area ne. Avo nebe nine servisu lor-lorong maka hili lata iha fating lixu tibar ne, baibain sosa be ho foling centavos lima kada jergeng atu bele sustenta nye necessidade. Hahu tempo implementação cerca sanitária to agora, avô Celestina la bele baermera ho di simu ninia pensão idoso. Ba fase ropa, avô Celestina ho ni vizinho sira tem ki usa bemer nebe sira kuru husi posu. Avô Celestina representa a população Barak Seluk nebe hasoro problema bemos, mas ki dificuldade no condição maklahanesan. Amasira ini amasira sesu bemos gelai. Bemos, apa nana luri helamai macam la sosan. Selain bakuru ya umarat. Ulu kami kuru umarat. Tu kira sih sosan umarat ni ni bang. Nee tanau ni bahu tu deh. Mula kuru himu sih.
Terima kasih Ben. Ah kare taluri ma ye ma pa. I ha osan sosa. Sosan lai he ba kuru he pa. Ni amaser kuru he na bane lorong ida dala hira. Hai lai ha pila dala rua to. Dala rua. Anta dok. Thank you dok he. Lo hite ne kalo ho pa lo ni kare tai da motor ni do go tula. Sekarang bena ba mak marang amaser dalam rumah sosa be lalu. Sosa be. Sosa be galun. Ni hiram. Kita pok lori pali tane be galun ba anta $1. Ni ten se ba $1. Oke. Se hansa amaser ense masa bye-bye ni hira. Galun ne. Ida masa ida jergen amaser bye-bye kuru beni. Ni amaser sosa hira be 5 se. Ida 5 se. Bye-bye, amaser sosa to masa hira. Osa niha sosa uwa nulu. Se osan lai. Okay. Mak be sanulu. Tau ya kuartet sosa ko, 5. 5 se sanulu, 50 se. Ruwa nulu, $1. Ni ama hetang usang husini be ho di sosa be. Ah, hili kalain makita. Oh, ama hili kalain. Antes ne amaser sosa be agora continua sosa be ga sina si kuru igane kuru yene be ama tumba karai tanki tanki de na ba tanki de tini ne ba tini ne la ne ma ne amaser kuru ema barak oh mak be isin mate la kuru ba ma mo kon la story malu ne amaser ba kuru ne glory masa hira hira Sanulu, sanulu. Sanulu, magbang. Ama Jose magbakuro. Oh, fetofon. Oh, fetofon. Iyan na ba, ama sira dala rumo kuro bene, lorong ida dala hira. Iya, tangki sorry. Tangki ne, may kuro dala ida de. Kuro dala ida de. Tumba tangki mamu kan. Ne tangki ne, sira ense lorong ida dala hira ma ama sira. Dala ida. Dala ida de. Ini tuh kalau ya masir. Hai balu mak bisin maten lah tuh itu. Ma yen sa bauna. Ini sira ense tangki ni mai tuk hira. Kareta ho di be mai tuk hira. Ana kareta mai ni tuk hira. Mil dia. Ni mil dia antau amasira ba kuru fali be tuk hira. Hai ka hen kedas. He sira mai mai ma mai mak den ta mai dane. Ho masa bauna. Bauna ba hen kira sia be tangki. Selai coba balu lah pokati nona. Ini hada, ini hadang malu lo sama. Ini mana ni? Ni kami dia ni mi hati itu dia kami rai lolong ni. Ama saya mai rai lolong ni hit masa hira hira. Rua rua. Rua. Ini tangki ni lato ama. Pendu. Lato anta ne kuruhutu ne. Sensu Nasional Populasaun Ikus Tinang Rihung Rua Sanulu Resin 5 Hatudu Katak Dili Iha Ona Bitante Hamutu Krihung Atus Rua 5 Nulu Resin. Sensu Ne Resista Kresimento Populasaun Porcentu Sia Pontu Hat Nulu Resin Neng Entre Tinang Rihung Rua Sanulu To Rihung Rua Sanulu Resin 5. Maske sidau kia dadus fong rumah kona batasya kresimento populasaun liu-liu iha dili realidade hatu dukatak entre tinang rihung rua sanulu resin 5 to ohin lorong akontese na fatin kresimento populasaun makas iha kapital dili. Situasaun idane halo difisil liutan gestaun sistema distribuisaun bemos iha kapital ne. Ada ni balung la sesuatu ya. Ni apa kores lu kita ida tambah kores tambah ya bay lorong, nabi mus komersial minus. Masih ide vali mus itu ni kesadaran lah, konsensi ya. Ita uz sistem ya, ni beki ala dunia.
exemplo de caso nessa de coisa e quando o sistema é phone e tá quase precisa de horas e da minuto lima minuto duas horas para ir ver na violência e tem reservatório ainda ou nem a capacidade de 800 metro cúbico mas bem coisas né e tá vendo amores bomba 24 horas tanque nem 20% com significa saída significa e tem a comunidade valo e tem a valo lá é a consciência halo ligação direta para canal transmissão. Tuir Organização Mundial ba Saúde, ema ida precisa B entre litro lima nulu to atus ida kada lorong atu bele garante katak minia necessidade basi kusira respondido. Ne katak maioria Timor Oan sedauk ia sesu adequado ba B sedauk tang kualidade B nebe sira sesa. Ia dilirasik difícil atu asesa dadus kona ba B litro hira mak populasaun uza lorong-lorong. Seita previsão para longo termo né e daí ela se sente também nem está lo estruída ou ensa para ir também melhorar lita sistema ida ou na tema de lita engineering design vai de linha né né cobremos seita al previsão to 35 to 40 né 20-35 to 20-40 né significa tanque se existe né ita precisa adiar tá melhorar lita. Tem um problema de agora, né? Tem problema de ser de né? Tambo usos de BN, também lacon, né? E ligação ilegal, ser né? E tá precisando de ideia, né? Então, e aí, tá vendo? Por nesse BN, então, eu tenho que conversar. Situação ta sitolu la osde ta kontese ia area sidadi Dili. Suku no aldea sira nebe lokaliza be sik sidadi Dili Mos, sofre ona problema be Mos ba tempu naruk. Ia aldea Lenukhun suku Kamea nebe lokaliza ia parte leste sidadi Dili, populasaun sira tenki lao be sik kilometru ida atu bele kuru be husi be matang. Tamba volume B nebe uituang no numero populasaun nebe kuru B husi be matang ne barak liu, bain hira sira iha necessidade urgente ka importante hanesan seremonia kultural ka eventu botruma, sira tenki hasai dolar amerikano atus ida rua nulu hodi sosa B tanki ida husi kompanyia sira nebe bele transporta B baldeya ne. Agora eu estava tu preocupa bem mas antes português não tempo que era este nisso hoje não vai mais tu agora não é isso tempo mas lá ia me tenta vamos ver lá consegue foto de momento não vai ter programa ver no Indonésia no tempo né cara para foto ver a remissão não vai mas ver boto tudo de orçamento né do clio depois não de começar dalan mais né tamba bem na tudo nada só de bem que liu se mana área dalar mumas jalan ini benar betul tuh mana tahu kalau sih dari listos laran ida tinggi jisi dan tinggi saya ni saya ida ni memang lah konsep tapi ukuran sana sa si enjoy dari Jepang ini saya hari hari toras ini sana sana itu lah konsep itu yang lagor poin dari anu sama hitam na orientasi anu mesti mai tanya abu tam membuat senana rasik harus kembali tuh beda heran apa atau hal perpurasaun mungkin lah konsep itu yang lagor Juli Agustus atau September ini benar minus. Darumam beli hei. Hei darumam bos kalau tu kira tu kurang, kum dar tinggal daerah no ferry kisar ne. Hei kami mana sih mas tinggi. Apa itu tempat sih tu kira tu kurang tinggi pak Ensian. Ne foto tempat file sih rabi ada tar. Kola hei darumam mata rumah urgenti. Atu urgenti mas benam tetap file deh. Sekarang ya tinggi dari rumah ya baru lara. Khususkan tempat udah andalan kan dorok gitu, ane mami $100 sin dollar sih. Mami agora ne siran selesai dah, sudah satu tahun dari tahun ber. Lalu kata tahun lalu tadi 85, nak ada tangki dah.
Nebe festa wan ita kandu halo. Mas bi tinggahan ne tinggil 5 ton indah. Itu biasa mane 3500 biasa. Decreto Lei número 300 Resinwalu qualia especificamente com a gestão dia ba recurso B rodinune comunidade rotu bele iha acesso babemos. Iha rohan tinang rihurua ruanulu governo RDTL transforma direção geral água e saneamento sa empresa pública ida honaran B Timor Leste empresa pública KBTL EP. Tuir lei, empresa pública idane responsabiliza ba gestão BEMOS e a território Larantomak. Mudança ne halo objetivo atu hadiak sistema gestão B e renação Larang. Dados BTLEP indica katak iha dili iha ona cliente registado rihun sanulu resinhitu, maski foi rihun sanulu deit magnia contador monta ona no balung at fali ona. Dados mo satu du katak persentu tolu nulu resen lima husi konsumidor sira ia dili ia acesso babemos, enquanto nasionalmente ia persentu hat nulu resen husi populasaun tomak mak ia acesso ba servisu bemos ia kapital munisipiu sira. Husi total aldeia rihung rua resen ia Timor Larang tomak, persentu neng nulu resen hitu husi populasaun sira ia area rural ia acesso ba sistema B rural sira. Ba liderança topo instituição ne, problema bemos la os assunto e dene be fácil a tu responde, mai be tem que hadiak. Be Timor Leste anessa a instituição pon ne be que tem a governo hari, ite tugas tolo, sempre a palo be ida ita onsa para ita gale hadiak operação manutenção sistema be ser ne be que ia, ne inclui ita combate ilegal ser ne. Para beber lá dia, segundo, está promovendo o projeto BEMO Saneamento União e a área ser neve que tem como dele ser lá e acesso para ver. E inclusive, está recolhendo receitas os serviços neve que tem. Desenvolvimento e infraestrutura no Nini Avanço depende Macas, Orçamento Geral Estado. Ia tina ne, oje aloca porcento 0.8 deit babe no saneamento, husi total orçamento bilhão ida ponto alu. Mas que educação, saúde, bemos no agricultura maxai prioridade ba governo, alocação orçamento ba setor hat ne, iha deit total porcento sanulu resim walu. Ba área B no saneamento, financiamento la os mai det husi oje, mai bemos fonte sira seluk, hanesan projeto organização não governamental no mos doador sira. Iha inicio fulang ne, por exemplo, governo Timor-Leste mos assina acordo empréstimo ida ho Banco Asiático ba desenvolvimento KADB, ho montante total tokon hat nulu resin hitu, ba fornecimento B no saneamento e município Manufahi Viqueque no Lauten. Seidau que a relatório recente ruma com a ba montante orçamento hira mak aloca ba BEMOS, husi setor privado, inclui grupo sociedade civil sira. Organização não governamental balun contribui la os deit fundos, mai BEMOS serviço direta e a área canalização B e a município, hodi bele tulung hadiak sistema BEMOS e a Timor-Leste. Mas que nune, esforço barak liutang, no MOS orçamento tem que aloca ba área importante idane. Quase opinião pública hodi qualia halo pressão ba governo quando abe saneamento genias tamba. Anesei toto atene kata COVID. Prevenção da Covid, né? Né? Hygiene, né? Higiene, né? Isso é importante lá. Então, higiene, né? Prefere B. E tarei, né? Então, depois de parte selo, e tarei aspecto qualidade. Se tarei aspecto qualidade, né? E também lhe dejam B e Timor Larang, né? E te se dá o belo rimo direito, se torneira. Então, significa de ane, tem que esforço uma casa lutando. Agora, é mais isso, mostra se dá o
to 100%, né, mau de ruim. 74 por volta se ao refere basei em pi. Zo in monitoring program de UNICEF o WHO ne data ne, mais ou menos 80%. Mai bei da ne itla qualia kona safely manage. Safely manage ne, ma den be siguro ne. Itla kulia kona ba da ne, fu in kulia kona ba se su basico. Demanda ba miglioramento laos mai de tu si povu no sociedade civil, mai bemos órgão legislador RDT linian. Parlamento Nacional exige governo a total atenção sério ba sistema bemos e a capital Dili. Awanuin tamba dados musita problema ituan i hita nerai. I entao mak awanuin importante mak asigura kata kebe ita precisa iha baseline be diak ba atingimento cobertura be ite morleste awonin ne liusi BTL mus bel fu atensan pele ia sistema informasaun dene be diak para it bel hatene kada tinan ita redusira ita sahira kada tinan mais ou menos cobertura sai katum ne ita bele detecta iha base de dados ida ne be mak sistematiku ne primeiro segundo quando ida ne iha ona ita tem ki hanoin kona ba investimento. Investimento não é importante los. Agora investimento não é né liu recurso financeiro. Também né tem que investir. Seita relatório lá há muito que nem cada tintina né menos de 1% no beit harei usi. Né então ita hanuin cada tina tem que sair. Quase que ita nia construção ser ne fisicamente ni iha, mai bita lai kanalisasaun ba facilitar se ne antau bela ajuda ita nia funcionamento sira liliu e proses tratamento se amiliga ituan kona ba prevenção ba covid ni nia ne araska ituan. Tambi sira fisicamente sa nia, mai sira lai iha conexão direita ba facilitar se ne. Ami hanoin katang ne depois ami observa katang ne problema iha planeamento proses planeamento ministério sane ladung integra ladung koordena malo dia ministério saúde bahalo be construção facilidade ne mas nila la koordena o ministério obras pública antau depois de facilidade ne remata mas ira to segura den conexão be at mais nuven sira lahare antau ami hanoin katak ministério sira nini koordenação liliu ba construção facilidade pública sane. Pelo menos tem que correr na bama o dia para bela linha. Bavo Celestina nebela compreende barak com a gestão no orçamento, nini hakarak simples date atu iha be nebe nia bele consumo, rodi bele continua moris. Idenemos mehi povo sira e aldeia Lenukhung. Parlamento Nacional, Governo, BTLEP, Grupo Sociedade Civil Sira nia responsabilidade mak atua segura katak povo Timor Tomak, liu-liu e mahira kanesang avó Celestina, laos deit hetam be, mai be, benebe iha kualidade. Ita hotu lakoi continua Morris ho problema B. No reconhece katak B mak Morris ila iha Morris la ho B. Timoron hotu ting kita ho mutu kona hanoi ida date o insa atu resolve problema ida ne en termos de montante, qualidade, distribuição no gestão. Tona tempo Timor Leste tau tensão serio ba situação preocupante ida ne. Selai lema unidade, ação e progresso sehela iha mehi nebe nunca sai realidade.